Nerrangaghi dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man qatala mu'ahadan lam yarih raihatal jannah." Sèrana orèng matè'è orèng kafir mu'ahad, orèng kafir sè ampon ajhânjhi ta' aghânggu dâ' orèng Islam bân jhânjhi majâr jizyah. Sèrana orèng matè'è kafir mu'ahad nèka, lam yarih, maka orèng ghellâ' ta' bhâkal ngèdhing bâu raihatal jannati, bâuna sowarghâ. Wah, luar biasa Islam nèka. Menghargai dâ' orèng, tapè mon ketika orèng kafir ghellâ' ampon dhâddhi kafir harbi, bânnè kafir dhimmi otabâ kafir mu'ahad. Kafir sè la nyala malolo, kènga' Isra'il nèka pona. Matè'è orèng Islam terros lakona, membantai orèng Islam. Adâ' rasa nèser, bahkan èangghep ibâdâ bi' orèng Isra'il nèka matè'è kana' kènè' nèka. Oh, mon orèng nga' nèka, ya wajib alabân, Pak. Ta' ollè neng-enneng nèka, minimal kulâ bi' sampèyan nèka kodhu adu'aaghi dâ' ommat Islam sè bâdâ neng Palestina. Adu'aaghi dâ' kaum muslimin sè tertindas. Èngghi pajhât sanèka, ommat Islam nèka ketika mayoritas èkoca' intoleransi, intoleran. Mon dhâddhi mayoritas, wah, ta' toleransi. Nasib orèng Islam. Mon minoritas, sakonè' ommat Islam sè odi' neng naghârâ nèka, èbantai. Rohingya èbantai, neng Gaza èbantai, adhu, èbantai kabbhi. Nah, nèka mon kafir mu'ahad, selama kafir mu'ahad ghellâ', orèng kafir ghellâ' ajhânjhi ta' aghânggu, laju ta' madâ'âghi gerakan-gerakan perlawanan dâ' ka naghârâ Islam nèka, maka orèng kafir nga' nèka èlindungi. Èlindungi bi' Kanjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana aula man wafa bi dhimmatih." Engko' adalah orèng sè palèng, napa nyamana, memenuhi tanggungan-tanggunganna orèng laèn. Engko' sè memenuhi langsung. Nah, dhâddhi, mon abahas toleransi, toleransi nèka ampon bâu ka Islam nèka pona. Basi. Karena Islam nèka begitu menghargai sesama makhluk selama ta' ganggu. Ya, sèra bhâi mon èganggu, sapa ghellem èganggu? Ya, sampèyan bhâi ta' ghellem èganggu. Nyama orèng aganggu nèka ghi pastè bâdâ napa nyamana konsekuensina orèng aganggu. Sementara sè bâdâ, wallahu a'lam, neng Indonesia nèka napa mu'ahad. Mu'ahad ghi nyatana pon ta' majâr dâ' naghârâ. Èkoca' dzimmi, ya, dhâng-kadhâng ghi' sè mon ngalama'. Ghi ngara rosa paro rèya ngara la, ya dzimmi, ya harbi. Adapun dzimmi otabâ mu'ahad, wah, nèka èjamin bi' Kanjeng Nabi kasalameddhânna. "Man adza dzimmi faqad adzani." Orèng sè nyalaè dâ' ka kafir dzimmi berarti nyalaè ka engko'. Korang toleransi, ta? Oh, tapè mon dalam rangka membahas tentang orèng-orèng kafir sè dengan terang-terangan, napa nyamana, memerangi umat Islam, oh, ya èparènta bi' Ghustè Allah. "Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir wala yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluh." "ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون." Neng surat At-Taubah. "قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله." Perangè orèng-orèng sè ta' iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "ولا باليوم الآخر," bân ta' iman dâ' ka dina akhir, yakni dina kiamat. "ولا يحرموا ما حرم الله ورسوله." Patè'èn, perangè orèng kafir ghellâ', sè napa? Sè odi' neng naghârâ Islam kèng ta' menghormati dâ' ka apa sè èmoljâ'aghi dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala bân Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, berbuat onar, berbuat ulah neng dhisana otabâ neng naghârâ ommat Islam, ya perangè. "ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية." Mola bâdâ jizyah, aman. Orèng kafir nèka mon majâr jizyah, aman. Nèka atas dasar hadis bân ayat Al-Qur'an. Dhâddhi ta' bân-sarobân matè'è orèng kafir. Ta' bân-sarobân, ta' neng pokok bâdâ orèng kafir, enten. Èator bi' aghâma. Nah, neng Indonesia nèka wallahu a'lam. Apa harbi ghulâ ghi' ta' onèng, èkoca' harbi ya rukun. Orèng Islam ya mellè dâ' orèng Cèna kabbhi. Tellasan, sè atellasan ya Cèna, sè andi' hongghuwân ya Cèna, sè andi' tokona kalambhi Cèna. Rèng Islam ajhuwâl kalambhi ta' èbelli. Arapa anggep larang. Mon mellè ka Cèna, padahal Cèna lebbi larang. Ajhâr mellè dâ' padâ Islam. Masih kacè' sakonè', tapè kan padâ Islam è dâlem bab muamalah. Orèng sering urusan bi' orèng kafir nèka. Bahkan sering mata nèka ajhelling orèng kafir bisa matos ka atè. Bisa matos ka atè orèng sè ajhelling, sè sering, napa, aghur-lèghur bi' orèng kafir. Urusan kerja sama, kerja sama ta' masalah. Mon ghi' bâdâ orèng Islam, ghi' bi' orèng Islam. Nah, karena orèng kafir nèka pon la èdhâbuwâghi, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ghustè Allah pon sè nantowaghi, orèng Nasrani, orèng Yahudi rè ta' mungkin kerja sama rè co-koco. Èco-koco bi' orèng kafir kerja sama, MoU, tanda tangan, perdamaian adâ' èco-koco. Èco-koco nyatana umat Islam mangkèn man-kaman èbântai kabbhi. Nah, dhâddhi, napa nyamana? Orèng sè matè'è mu'ahad, kafir mu'ahad, èngghi panèka orèng sè lahu ahdun ma'al muslimin, sawa'un kana bi 'aqdi jizyatin au hudnatin min sultan au amanin min muslim. Baik akad ghellâ' kalabân cara ajhânjhi majârâ jizyah otabâ èberri' rasa aman dâri umat Islam. Nah, nèka sè èkamaksud kalabân napa? Mu'ahad. Ta' ollè. Dhâddhi, bâdâ khilaf di antara para ulama neng masalah ka'dinto, dhâddhi ta' pang-ghâmpang matè'è orèng kafir. Ya, matè'è orèng kafir secara majas bhâi la, malem Jum'at, matè'è orèng kafir, ya, jiyâ la. Tolo-tolaghi jârèya berarti matè'è orèng kafir jârèya. Ghi, dhâddhi Islam radikal, Islam, kamma Islam radikal? Ta' ngajhi ta' kakè? Mon sampèyan terro ajhâr Islam, ya rèya. Begitu menghargai bânnè coma sesama agama, sesama umat Islam. Dâ' ka makhluk, Pak. Semua makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik orèng kafir, selama orèng kafir nèka ghellem bâdâ perjanjian. Apa janjina? Ta' ngabâi ulah, ta' ngabâi onar, ta' ngabâi karuwettan, karosakan neng dhisa nèka, aman. Lah mangkèn nèka lho, neng Indonesia, Pak, luar biasa. Ta' majâr pajek, ta' majâr apa, padahal mayoritas neng Indonesia nèka umat Islam, bahkan penduduk kaum muslimin terbesar Indonesia. Aman gereja. È Norjo bâdâ gereja. È Bhângèl bânnya' gereja, bahkan bânnya'an gerejana ètèmbhâng masjiddhâ. Sampèyan nyarè gereja malarat, nyarè masjid bânnya'. Ya, sanèka nè dhâng-kadhâng orèng ghi' bingong masjid. Ghi' bingong masjid, aghâbây polè, aghâbây polè. Marè aghâbây, aghâbây, marè, marè èdina. Aghâbây nampa bângon mon karo èdina. Dhâddhi nèka aturan-aturan neng Islam. Ta' ollè napa nyamana langsung bân-serobân matè'è orèng kafir nèka ta' ollè. Nah, hadis nèka èngghi panèka termasuk dalil, adalah dalil bahwa orèng Islam anèka jhughân èpatè'è kalabân napa? Kalabân sabâb matè'è orèng kafir mu'ahad, orèng kafir sè andi' parjhânjhiyân aqdun ahdun bi' orèng Islam. Ta' ollè patè. Nèka hadis. Nah, dhâddhi kalèro mon bâdâ orèng setiap ketemuan bi' rèng kafir èpatè'è. Akhirnya bom bunuh diri. Akhirnya matè'è sabâdâna orèng kafir enten. Ta' bân-serobân. Ghi mon Israel ra pastè ro la harbi jhuwa la Israel ro Yahudi ro la pastè. Pastè harbi nèka. Sabâb pon matè'è orèng Islam pon. Nah, jhâ' sampè' kerja sama bi' orèng kafir, jhâ' sampè' bânnya' akanca bi' orèng kafir. Lah, anèna orèng Islam nèka sè dhâddhi idola orèng kafir, sih. Indonesian Idol. Wah, idolana jâ orèng Tus Kristus rowa. Arapa ta' ngidolaghi orèng Islam sè patuh aghâmana, sè soleh orèngnga, sè bhâghus tèngkana, diidolakan. Indonesian Idol. Bâdâ ulama habaib idol. Oh, gaya aja. Kèng kaulâ ta' maso' termasuk eliminasi dâ' jiyâ. Ta' anu, korang gaya, korang gaya. Ulama habaib idol. Budhuna orèng towana dâlâ kadhâ' jârèya. Ana'na ngès-nangès katemmo sapa penyanyi sè ghântheng dâri barat, rowa. Adhu, jhâ' Inggris ya ta' tao, ta' ngartè, ngès-nangès. Ghâton kèya kaulâ apa sè èkasenneng, jhâ' rèng jârèya ta' nyembhâ ka Ghustè Allah. Ajiyâ ta' iman ka Kanjeng Nabi, bahkan majhubâ' dâ' ka Kanjeng Nabi. Ta' iman dâ' ka Al-Qur'an, ta' iman dâ' ka dina kiyamat. Dhu ma' dhâddhi idolana orèng Islam mangkèn. Ta' ollè matè'è, jhâ' dhâddhi, jhâ' ngidola'aghi dâ' orèng kafir, ya jhâ' matè'è. Sè patot dhâddhi idola nèka orèng Islam, orèng soleh, orèng sè solehah. Orèng sè bânnya' èlmona, para ulama, sulaha, syuhada, la nèka sè patot dhâddhi idola. Wah, akhirnya dâ' iyâ osom TikTok, TikTokan kabbhi. Tuwet, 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 iyâ dâ' iyâ kabbhi. Nèka pajhât ghu-lagghu bhâkal terjadi. Sampè' orèng kafir nèka alebbhu dâ' lobâng biawak, orèng Islam bhâkal noro' alebbhu. Jhu tao, osom apa jârèya? Osom dâ' iyâ, noro' dâ' iyâ, osom dâ' iyâ, noro' dâ' iyâ, noro' pato. Ta' andi', napa ghi istilana, kekuatan iman nèka sangat èparlowaghi, terombang-ambing è sa'at panèka. Dâ' bârâ' noro' ka bârâ', ka tèmor. Dhâddhi sè dhâddhi panutan nèka orèng-orèng kafir kabbhi. Sè dhâddhi panutan orèng-orèng kafir, orèng-orèng kafir kabbhi. Iyâ, ta' osa arèng-cerrèng katemmo ulama sè èkasenneng, ta' osa arèng-cerrèng katemmo Habib. Ya Allah, ta' osa adhi katemmo, katemmo Habib Umar, saompama kaulâ rèng ta' andi' idola, ta' andi', ta' ngefans sakalè, adâ' sè ngefans sakalè. Masih bodho wa-towa rowa la ghâbây napa. Ta' osa rèng-cerrèngan nèka. Wah, ngefans dâ' Gus, ngefans dâ' Emas, sebbut nyamana. Wah, adhu, apa masa sadè ngarè'-kèrè'. Karo sebbut nyamana tok la, cè' lètèr ongghu. Mon mènta tanda tangan, mandhi, rè, rè, iyâ. La biyasa bhâi, la orèng cintana dâlem atè. Ta' osa rèng-cerrèng ngoca' jhâl-ginjhâl ngarèng kennèng kasurubhân dâ' iyâ. Lètèr jâ kèngan. Gus, anu, waduh, apa jâ? Ta' pantes, ura'an sènè ta' pantes. Orèng mengidolakan nèka. Oh, cokop. Setiap saat ta selalu adu'aaghi orèng sè èidola'aghi. "Ya Allah, mandhâr kiai fulan, ulama fulan, habaib fulan, palanjhâng omor, sehat wal afiat. Ya Allah, parèngè kalancaran è dâlem dakwah. Ya Allah, ya Allah." Nèka pon-pon idola, fotona sabâ' è bungkona. Yone sabâ' pemain bal-balan malolo. Sè obun tamanco' rowa. Ya wis la dhâddhi dâ' iyâ kabbhi la. Dhâddhi torè menghindar dari perbuatan-perbuatan sè nga' nèka, karena orèng sering bâdâ hubungan bi' orèng kafir nèka bisa matè'è ka atè. Naudzubillah. Bâdâ harus tertanam è dâlem atèna umat Islam nèka, harus tertanam èngghi panèka, jhâ' sampè' rasa cinta, rasa senneng dâ' orèng kafir jhâ' sampè' bâdâ, Pak. Ètanemmaghi dâlem atèna ana'-ana' kaulâ panjhennengngan, jhâ' sampè' ana'-ana' nèka cinta dâ' orèng sè ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, mengidolakan orèng-orèng sè ta' nyembhâ dâ' ka Ghustè Allah. Paandi' è dâlem atè nga' nèka, mon enten, ghi nga' nèka pon mangkèn, akodhungan dhilâ senneng dâ' orèng kafir, akodhungan padahal. Bahkan santrè. Orèng sè èidola'aghi, orèng sè ta' pernah nyembhâ ka Ghustè Allah, ta' iman ka Kanjeng Nabi, bahkan cat-nyacat Kanjeng Nabi, dâ' remma sampèyan. Bânnè en-maènan nèka idola-idolaan dâ' rèya. Nah, coma ghi sobung apa kontes idola orèng soleh nèka pajhât tadâ'. Ghi orèng mola andi' rasa sanèka, tetep berhubungan, yakni satatangghân bi' orèng kafir, ta' masalah. Hubungan kerja sama bi' orèng kafir ngèrèng, ta' masalah. Kèng coma jhâ' sampè' dâlem atè nèka bâdâ rasa senneng, rasa condong è dâlem atè cinta orèng kafir. Bâdâ nyamana Habib Husin Al-Haddar napa Banyuwangi nèka. Wah, nèka orèngnga luar biasa beliau nèka. Mon napa nyamana cara bâji'in è dâlem atè ta' sennengnga, ta' ridho. Sebagaimana orèng kafir nèka ta' ridho dâ' ommat Islam, orèng Islam harus ta' ridho kèya dâ' orèng kafir. Sèttong bâkto kennèng beliau kennèng kanker. Kennèng kanker neng bâgiyân bâdânna. Makè èkèbâ ka rumah sakit Kristen. Mau tidak mau, dokterra tadâ' polè kecuali dokter Kristen. Dokter Kristen. Maso' ka dâlem ruangan ICU, kodhu steril, adâ' orèng. Bhâreng pon la èsuntik ka bius untuk mengadakan operasi pengangkatan tumor ghellâ', kennèng tumor, kennèng tumor. Maka beliau soro tanda tangan. "Tanda tangan apa rèya?" dhâbuna beliau. "Anu ya Habib, nèka suntik patè rassa, bius." "Ghâbây napa?" "Ghi' sopajâ panjhennengngan ta' gressa." "Oh, berarti engko' ta' andi', ta' sadar?" "Ta' sadar." "Èlang tang enga'an?" "Èngghi ta' enga' panjhennengngan, ta' sadar panjhennengngan." "Ta' osa. Mon kakè nyuntik engko', èbius, berarti engko' ta' enga' dâ' Ghustè Allah. Beberapa jam, beberapa saat, ta' osa bius." Ta' ghellem, dokter. Akhèrra, karena pon Habib pon ta' poron, Al-Haddar nèka akhèrra sareng pihak rumah sakit poron, sokor, bâdâ tanda tangan dari pihak keluarga. Akhèrra karena pon maksa Habib nga' nèka, akhèrra tanda tangan kabbhi keluarga dengan menanggung resiko bahwa operasi tanpa obat bius. Padahal tumor, Pak. Èdel B, èdel B, èdel D, èdel ya. Èdel ba, èdel bâdân ta' ghellem bius. Padahal darurat saat nèka untuk menyelamatkan nyabâ, kèng ta' ghellem. Anapa polana? Polana bius, ta' enga' dâ' ka Ghustè Allah. Pon. Ta' cokop ghânèka. Èoperasi. Apa jâ neng tembok? Ghâmbhâr salib. Ghâmbhâr salib. Ghâmbhâr salib dhinapa? Nasrani. Pakalowar ko' dhi' dinna'. Otabâ jiyâ pakalowar. Padahal dokter sè andi' rumah sakit orèng Kristen. Engko' ta' ghellem majhelling rèya, sabâb arèya alat untuk èsembhâ bi' orèng. Orèng ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, tapè nyembhâ rèya. Engko' sè kalowar dâri ruangan rèya, otabâ jiyâ patoron, buwâng dâri dinna', pakalowar. Konsultasi polè bi' pihak rumah sakit bân dokter, "Ya apa ini, ya apa?" Akhir terpaksa ghâmbhâr salib èpakalowar. Èpakalowar. Operasi emponan, Habib. Karo ngatela' dâ' tho' darurat rèya para' matè rèya. Anèka posisi operasi untuk menyelamatkan nyabâ, tapè beliau ta' ghellem majhelling sesuatu sesembahan selain Ghustè Allah. Bânnè acerama dâlem gereja, bânnè. Bânnè, mon sampèyan adakwah è dâlem gereja, ma' Islam orèng Kristen, bagus. Tapè mon acerama è dâlem gereja, madâ'aghin Islam bi' Nasrani, apa ghunana acerama dâlem gereja mon karo Islam èdâ'-padâ'aghi bi' orèng kafir, apa polè ji-moji orèng Kristen? Anèka darurat keadaan nga' nèka, tapè ajâgâ iman, ko' ta' terro, tako' engko' matè kabâdâ'ân ajhelling jiyâ, ajiyâ sesembahna orèng kafir. Ngènyè' ta' ollè, ta' ollè ngènyè' sesembahan orèng kafir. Karena mon mereka ngènyè', kaulâ bi' sampèyan ngènyè' dâ' sesembahna orèng kafir, maka orèng kafir bhâkal ngènyè' Ghustè Allah. Ta' ollè nyacat otabâ ngènyè' sesembahan orèng kafir. Tetep ta' setuju dâlem atè. Akhirnya èpatoron, èpakalowar. Marè operasi, harus ta' ollè nemmonè orèng. Subhanallah, tamoyya bat-hebat. Habib Ja'far bin Syaikhana Assegaf, entar, Pak, ka Banyuwangi. Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid, Tanggul. Tamoyya orèng bat-hebat malolo. Akhirnya can pihak kedokteran, pihak dokter bân pihak rumah sakit, "Maaf, tidak bisa dijenguk, tidak bisa dibesuk. Polana anèka dâlem keadaan operasi." Onèng, Habib nèka jhâ' bâdâ tamoy Habib Ja'far dâri Pasuruan, Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul, Jember, onèng jhâ' bâdâ tamoy dâ' beliau. Tang tamoy soro alebbhu. Pokok rumah sakit jiyâ rosak teppa' jiyâ peraturanna. Tang tamoy soro alebbhu. "Oh, ta' bisa, Abah, nèka anu." Engko' kalowara dhibi' mon tang tamoy ta' èpalebbhu. Akhirnya palebbhu kabbhi moy-tamoy nèka. Padahal neng ruang ICU. Sè ta' mungkin bâdâ orèng alebbhu. Lha nèka karomah nèka, haibah nèka berarti. Sampèyan jhâ' ro-nèro dâ' iyâ. Pakalowar ongghu, yâ, ta' ladhinè. Pakalowar jiyâ la pasien, yâ apa, wet-ruwet, ladhinè la matè, la matè, kowe can dokter. Karena orèng hebat, orèng rajin nèka. Dhâddhi, sè dhâddhi tekanan dâri dhân kaulâ dâri carèta nèka, keadaan sè para' matèya pun ta' ghellem aghâmbhâr ajhelling ghâmbhâr salib nè. Mon mangkèn kan ghâbây ya'-gaya'an, dhâggi' bâdâ hari Natal, selamat hari Natal. Bâdâ polè gong xi fa cai. Marè dhâggi' lambang-lambangnga kardinal, lambang-lambangnga èghâbây ya'-gaya'an. Apa jiyâ jârèya lambangnga? Orèng kafir kok ma' dhâddhi èangghuy bi' orèng Islam. Nah, untuk kerja sama silahkan. Matè'èn pun, matè'èn kafir mu'ahad. Èpatè'èn bi' Kanjeng Nabi. Ha? Nèka nuduwaghi toleransina tèngghi umat Islam nèka, kèng jhâ' la salaè. Marghâna Islam tidak pernah mencari musuh, tapi tidak pernah takut akan menghadapi musuh. Islam tidak pernah bikin gara-gara, tapi jangan coba bikin gara-gara. Islam tidak pernah menyakiti, tapi Islam mengobati. Islam tidak memukul, tapi merangkul. Islam tidak pernah mencari musuh, tapi tidak pernah gentar menghadapi musuh. Dâ' iyâ la dhâddhi orèng, jâ. Jhâ' la nyala'aghi mon èsalaè orèng. Yâr-biyâr dâ' la, Pak. Bâdâ dhâddhi tabuwân, jâ, la. Nyarowan, jâ. Hebat nyarowan nèka, sampè' ghâbây sorat bi' Ghustè Allah, surat An-Nahl. Sè èkakan, kembhâng malolo. Ghus-bhâghus malolo sè èkakan. Sè èpakalowar maddhu. Ajo taèna jâ dhâddhi maddhu. Entaèna ghânèka sèra sè ngakan. Yang bhâreng nyarowan bi' kala, kalanceng bâdâ. Tabuwân ghentong bâdâ. Nèka mon sampèyan dhâddhi nga' nyarowan, ngakan sè ghus-bhâghus malolo, sè halal, sè èpakalowar oca'an ghellâ' bhâreng sè ghus-bhâghus, maddhu, ènom orèng. Jhâ' salaèn tawon, jâ. Kèng ta' toman la nyala apa, jâ? Sè la nyala kan orèng nyanyè ngala' maddhuna. Kadhârè peddhok sampè' ka songay, nyellem ètogi bâriyâ tahun. La dhâddhi nga' tabuwân, jâ, Pak. Jhâ' la nyala, kèng mon èsalaè urusan agama, urusan pribadi ta' masalah. Sampèyan ècacat orèng, sampèyan ècalato orèng, sampèyan ènyè' orèng, ala kulli hal wis nyapora. Urusan agama. Jhâ' sampè' tinggal diam urusan agama. Kanjeng Nabi ènyè', èbès-rembes. Wah, ngèra bâdâ dinna'. Ta' pacol cèthak kok. Urusan Kanjeng Nabi, bâ jhâ' ghellem, Pak. Urusan agama jhâ' endâ'. Dinna la. Èokom terhormat sampèyan. Untuk agama. Tapi urusan pribadi, dinna la. Kurang lebih. Cè' dhing-ngèdhingngaghi orèng ngènyè'. Orèng ngènyè' sampèyan nèka otomatis ngènyè' Ghustè Allah. Karena sè aghâbây sampèyan nèka Ghustè Allah. Sala pandhâ', celleng, buthak. Koblu'an potè, ma' persis bi' taèna cekcek saompama. Dinna jhâ' bâdâ sè aghâbây jâ Ghustè Allah. Wah, pèrot mongghu. Dinna masih rot-pèrot jâ bâdâ sè aghâbây Ghustè Allah, ta' ollè nyè'-ngènyè'an orèng. Paham ènggi? Tapi urusan agama, bâ jhâ' tinggal diam. Wajib andi' cemburu, wajib andi' semangat è dâlem membela agama nèka. Nah, di antarana, ènggi nèka jhâ' sampè' nya'-bânnya' hubungan bi' orèng kafir, apa polè mengidolakan orèng kafir. Islam tidak pernah mengajarkan permusuhan, kebencian sama sekali. Nèka Islam nyamana. Nah, oleh karena ka'dinto, tanem è dâlem atè mencintai sesama kaum muslimin, terus tanem è dâlem atè untuk tidak mencintai orèng-orèng sè ta' nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mereka-mereka juga berusaha untuk menghabisi umat Islam. Jelas, ponan. Nah, mon pas èberri' kesempatan, bâdâ ongghu rèng Islam rè, Pak. Mon èberri' kesempatan sè konè' bhâi, èberri' celah untuk menguasai, wah, bantai kabbhi. Tapi ketika Islam sè berjaya, Islam sè kowat, ènggi panèka selama nèka bâdâ mu'ahad, bâdâ aqdun bân ahdun, perjanjian bân akad untuk ta' ganggu bân memuliakan apa sè èmoljâ'aghi dhinèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' ganggu ka masjid, ta' ganggu dâ' madrasah, terros ghellem majâr jizyah, maka nèka èkoca' kafir sè èberri' perlindungan dhinèng aghâma. Nah, dhâddhi hadis nèka nerrangngaghi napa? Ènggi panèka orèng Islam matè'èn kafir mu'ahad jhughân èpatè'èn. Napa sabâb? Sabâb matè'èn orèng kafir mu'ahad. Wa Ibni Umar radhiyallahu anhuma, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب. صحبه مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد الحبيب الفاتح إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم كافة الأولياء الشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برا وبحرا، ثم هجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خليع قاسم الفقيه المقدم جميع ساداتنا آل بعلي فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم وكاكي بن سالم قطب الرباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشاذلي، ثم إلى أرواح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، والشيخ علي بن عبد الله بارس، الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر، وأخيه طاهر، الحبيب الحداد أحمد زين الحبشي، قطب الملك حبيب الحبشي وأوصل المغفرين، ثم إلى الحبيب عبد القادر أحمد جدة، والحبيب عبد الله أبو بكر بن قرسي، والحبيب عبد الله بن عبد الله بن عبد القادر، والحبيب الفقيه، والحبيب هادي بن شيخ بكر بن سامح، والحبيب جعفر بن شيخان السيقا، والحبيب علوي بن سيقا، والشيخ عبد القادر بن حسن وأوصل المغفرين. ثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سالم، وزوجته كي هاشم رافي، وزوجته الجد عبد الله، وزوجته الجد برهان، وزوجته الجد باه مهاجر، وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا، ثم إلى أرواح أمواتنا وأموات أموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، نتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا علم التأويل. وأن الله سبحانه وتعالى يجعل لنا وأولادنا وتلاميذنا وتلامذتنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل الاستقامة. ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير وأهل الندامة. وعلى ما نهى سلفنا الصالح مثل جلسة نوينا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.